Uriani Tuhata, tapujima debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotor di perbadia nang palsok kita mamulus tahun 2020, nok salpui, jalanang mangaleho tahun 2021 tuhita, sialani atas gorni berhalado ni huriata, pasaton naima tuhita saluhna, selamat tahun baru ma dihita saluhna. Hami pe pasahaton nami do nang Tuhamu saluhut para halado nami, selamat tahun baru manang dihamu. Di batado muel ni nasa pasu-pasu nata jalo di bagasan ngulit tahun, di buldo Jehovah jala si pujian si tutu, tung naso hado hati bulon nai, alani kan pari do tapuji do tapat sangat ma, kuarna satro di saling lilingna. Ikon barita honon ni pamangaku do puji-pujian di Jehovah. Jalan nasa sibuk memuji guarna nabadiai, roh di saleleng-lelengna. Jehovah do situkol sudia ka nana yang tinggang, jala si bahe sudia ka natuki marroha, mangaranap tuhodo akka matani sasudena. Jadi di leoko tu nasida si panon nasida di tikinabe dibuka hodo tangam pasabulomo ni rohani nasa na mangulu na bonar do Jehovah di salut akadalanna jala basa di bagas salut jadi-jadian nai. Jala dipuji akana nasi doho. Marolo polup jala marlas ni roha mahita marsoba tu debata tahobasi maruhata marsaur tumagon hatana atok tapauduk maruhata tapaloas madebata mian di bagasan persaurat tadi tikun mared di mahita. Museditong nan baruo dinasahu riyang toktong museditong nan baruo dinasahu riyang toktong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tod di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Ahudo alpa, ahudo omega. Bonana dohot ujung nanin na Tuhani. Nadong dohot nang adong hiando naro. Pargogo na sumurung. Haleluya. Martangyang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Di bayan hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik. Asa di palua akan naginonggoman ni patik. Urupi hami. Asa dohot hami dapotan haluau ni. Jala asamian hami di bagasan harajaunmu. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pagamos marohaku anundal hodo sai lampaganda
Tuhan hamu mapati ni debata di minggu tahun na baru sadarion. Imana tersurat di sada Raja-Raja 2 ayat 3 songon madidok disi. Jalaradoti pangoluyan itu Jehova debatam asa marparange hodi akadalan laho mangaradoti akka patikna akka tonana akka uhumna dot akka panidangyonna hobar tunar tersurat di bagasan patik nisi Musa asa marbisuk hodi sude si bahenonmu doho di sude natinebak ni roham disi atong rak manggidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon nang hombar tu patikmi. Amin. Hinaholongan Tuhan Yesus Kristus tamado hitamadok molate di debata nang upasahon sada tahun na baru dihita didongani do hita manalpuhon tahun na buruki mamasuhi tahun na baruon godang do na masa natadopi di tahun na salpui nunga mardosa hita maradopon debata doho maradopon dongata alani tapau dube majolo rohatta martangiang nahohom manguduk ko di bagasan rohatta mangido hasesani dosata ale Jehova debata amanami asi maroham dihami palabas rohami da pangalahon nami di tahun nasalpui go dosa dohami ay jot hulao si hami patikmu dang huhaolongi hami hosian nasa rohanami dongan nami pedang dosa diri nami hubaik kami Asi maroham, saya marpamuati maroham di dosa nami. Godang do dosa nami maradopon keluarga nami hurang holong rohanami nasaripe namarianak kodohot marnatoras Asi maroham, saya marpamuati maroham di dosa nami. godang do dosa nami di ulaon nami jot hami manibil sian asini roham Asi maroham, saya marpamuati maroham di dosa nami. godang do dosa nami maradopon na humalia kami jot hami gabe patuk Tuhan dinasida asi roham saya marpamuati maroham di dosa nami sesa saluhut hage duhon nami alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa
songonodo hatani Jehovah unang homa biar ayahu dosi luluhon ho nungapola hujo guarmu ahu napunaho hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Tabege mahatani debata turput di hari Minggu tahun nai baru sadarion imana tar surat di Galatia 4 ayat 1 ayat 7 alayod dohudok saleleng dak danak dope paneani dang dia ibarna dohot anak somang atik pe ibana napuna sasudena Di gonggoman ni akka pangaramuti dohot juara bagas do ibana Rodi tiki nokyan binuhul ni amanai. songoni nang dihita diha dahnotai di pa hatoban sia-sia ni hasiangan noddo hita Alai dong dapot gok ni tikina disuruh debata anakna tubusian buru-buru ginonggoman ni patiki. asa ditubus akan ginonggoman ni patiki asa tajalo ruhut para maun. Alai ala anak kamu disuruh debatado tu bagasan rohatta toddini anak nai nama Jojo Abba Ale Amang. Dibaheni dang be hato bakko tung anak do alai mulu anak las pania do ho marhite siad debata ido sahakna martua ma akan atu mangihon hatani debata jalana opsa. Amin. Jesus dosa totong dihapusi rohanami nang ditamai marun ikon hudu dengan nami terdahut do padani di bagasanmu darmi. Taha tidakon maha porsiaw tai songon nahina tindakon ni dongatta saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona so hatu dosan nato mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabias yato di perbadia andorang sohabuhan ido tu hatta na tuman na bernit di panguman ni silatus na mete terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bano turun di tanom na mulak mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogonaso hatu dosani
di sima ibana pai mamlak sogot tu tano on manguhumi halat na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan hala Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu so didangin halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul dihita hari Minggu marminggu dihita songon nasomal bahasa Indonesia masuk pukul 7 bahasa Batak masuk pukul sia 30 songon ima sunggul-sunggul dihita di bagasan sadario mare de mahitahu panglean na perjulu. Maju pangton imbarungan diau dibain Yesus dibain rohana di awon basana di patulus ibana do Ipedon tujulun upangasahonokon marciape portibion martua audohonon ailas rohaku marsapi mangulu nama tepe odo Ameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru ma dihita. Jamita bona tahun sada Januari 2000 ata pasu-pasu si pasu-pasu hono ni malim tu bangsoi debatado muel ni pasu-pasu
Atar surat di opak Musa onom ayat 22 saat rori 27 sonom malidok atana. Dungi romusema hatani Jehovah tu si Musa songonon. Patolas maha takut tu si Aaron doho tuaka anak nai. Iko songonodo dohono muna tuhala Israel. Laho mamasu-masu nasida. Sai di pasu-pasu jala diramoti Jehovah maho. Di pasodakot Jehovah ma bohina tuho. Jala asi rohana midaho. Di dopakon Jehovah ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Iko songonima ape hononna sida goarhu Jehovah tuhala Israel. Asa ahu mamasu-masu nasida. Konima sahana. Ujaha majo jamitani eporus HKBP Pendita Dr. Robinson Butar-Butar. Amua kadongan ganup ruas ni Huria Kristen Batak Protestan anak HKBP. Nah hinaholongan di ganup inganan di Indonesia nang diduru ni Indonesia di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Luas hamu majolo ahu atas goar ni sude perhubas ni huriata di hatopan doh di distrik songinang dia karesot Huria. Pos-pos pekabaran Injil doh lembaga ni huriata ima akka partohonan nagok tiki doh partohonan nasogok tiki padot akka perhalado naso partohonan di sandok huriata makkorasi hamu dot hataon di bonani tahun 2020. Selamat tahun baru ma di hamu saluhutna. Horas. Tapuji ma de batata situlu sadai. Na manguluta marsada-sada. Boy hita tolas yang tahun 2020 tu tahun baru 2021. Tamado hita marlas ni roha dohot mamuji-muji de bata pardengan basai. Ay atik pe bahat situ tudo nado dok nata dobi dohot tabolus. So anak kana porsia di tahun 2020 terlumobi hinoron ni pandemi COVID-19 na manusay ngulutta sairap do ibana dot hita ganup. Tapasangap guarna ay atik pe tadupi hinamaul ni ngulu-ngulu persahiton hagugutan ng habok ni roha salilik sa tabulo 2020 totong do diramoti ditugu-tugu jala di perbadiai jala di palua tuhani hita tungholong do rohana midahita jolma natino panai disadok portibion ay nunga jupang bepaksin maralon COVID-19. Jala marusaha do pamaretata padokon dohot masagi hossa tu sadok rayakta asatung margugu pamatangta mangalo COVID-19. Atit perak taboto do pe sadia liling nari asaboy ris adong paksini persolihonon niaka bangso di portibion. Tamata puji karna ay daksa be siaponon ni COVID-19 ngolutta. Dang dipasoboy bana hita terus manaon tumatangis ira anak ni manuk na somariduk. Jala tamata puji karna ay diurupi do hita satia manang uduk patupa opa MI dingulu nang ulot tason sinosoan ni pamaretata tu hita. Ima marmaskar, menjaga jarak, memuri tangat tayas, do manulak mersaur, do bahak jolma, manang patupa kerumunan. Arok do roha boy hita ganup ruas ni HKB patupa opa emi, jala melubui gabe siti ruo diak kadongata saripe, sabagas obarjabu nak tuakana di humalyang tabi dalatta gabe pasu-pasu tu pertibion.
Dukta puji Tuhatta sialani padonganion na tuhita di tahun 2020. Manata mahita tujolo somaldo ta pasukutor di bonani ganup tahun sukus-sukun na manghuton. Songo dia do ulani nguluta marsa sahala di tahun 2021 daun. Songo dia mahita madalaton nguluta asaboi tadungdung natatahi. Dapok na ninuluan jupang na di jalahan di tahun 2021 daun. Songo dia mahita akan aporsia di Kristus Yesus namar saur di bagasan Huria Kristen Batak Protestan. Patu paun ulaun ni Huriai di tahun 2021 daun di Tirkat Hatopan Distrik Resort Huria nang pos-pos pekabaran Injil. Songoni nang di lembaga natahobasi di Hatopan nang di Ganup Huria nang di Nguluta marsada-sada donasi. Di tonga-tonga ni panukunion na songoni di bagasan sadarion hata ni debata na manungguli hita dan apala pengajarion manang soso-soso taringot tu dia masih patu pauta jala songo dia hita mangulu di tanon sona karuas ni HKP na denggan marsaur manidangi do marasini roha jaladang hatana na manguhumi hita namura medebu tu bakasat dosa on ia hatana tuhita sadarion. Alai apalah hata pasu-pasu do di pasat ibana tuhita di bagasa sadarion. Dina tapado-pado bohita tu ibana di bagasan tangyangta. Debata muel ni pasu-pasui. Apalah debata muel ni pasu-pasui nama masu-masu hita sadarion. Ido nama katai do hita sadarion jala mamasu-masu hita. Ayapalah hata pasu-pasu pinasahat na tu bangso pinilit nai marhite malim aron na joluido hatana tuita sadarion. Hata pasu-pasu pinasahat ni malim aroni nunga gabe hata pasu-pasu pinasahat ni debata tuhita ganub sudut na tumua do no poso. Ima hita na marsaur di HKBP na taholongi. Uria ni Kristus Yesus pinajongjong nai lobi 150 tahun na salpu do pinar mudu-muduna sahat tu pertikian digital do pandemik COVID-19 di tikion. Ata pas-pasunai di pasahat tu hita di HKP marhita kana posona akka padita sai di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah maho di pasudakon Jehovah mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Jehovah mabohina tuho jala di pasaorma damena tutodim nunga tagaman so las rohata pirtodita tabba gogota hiras rohata jala hirpas lakata dung tabege tarimang-rimangi tajakkon taauhon tahaporsiai jala tahaposi hata pasu-pasu siat tuhatai garup dohita salilingon naung terpasu-pasu sialani hata pasu-pasu nauk tajakkon sian ibana marhite akka naposona asalam takas dihita tuan ta na di pasu-pasu ni debata sasadamuel ni pasu-pasui denggado patorangon hata pasu-pasu nai tuhita ganub parjulu debata mamasu-masu hita di bibeltai ia na hinakam ni hata pasu-pasu dang pejek di Indonesia sempit alai hibul sahibul hibulna komprehensif holistik jala integratif partodion psikologis sinadongan namaragami persaoran relasional sosial politik do nasing do dihakam hata pasu-pasui pinopar sada Musa 20 tulu sinadongan sada Musa 24 ayat 25 tano sada Musa 40 tulu ahipason 5 Musa 7 ayat 12 saat rori ayat 15 alai doh donang akkana asing naso ha goara kita dison
isarani habisukon nang akka inovasi kreativitas do na asing. Alani unang mata papejek pasu-pasu na itu hita. Alay jakom ma ditodim pasu-pasu na itu hita sadarion. Nang di taonon nang dungi. Unang uloy pangatusyon na papejek pasu-pasu na itu hamu. Jakon halasama pujima ibana. Paduahon debata mangaramoti hita. Marhite akka dalana nabuy do na subuy atusatta. Adong marhite akka haja motatta sadiri. Adong marhite akka na mangula di kiamanatta di negaratta nang akka na patibo imunitas ni pamatakta. Adong marhite akka na diduru di hatawotta nang di partikia digitalon. Ramotan ni debatado hita taonon terlumubi di pertikian dot inganan na digoy akka ancaman na tarida do na sutarida hita. Jakkon jala halas sama pangaramotion na dingulum di taonon. Patudos pesalme sia pulsada ayat sada 112. Tangyang ta diramoti ma tong bangsota maradupon akka si partai hajahaton nanang manggauri do manusai ngulu ni negarata. Patuluhon Jehova pasodakon bohina tuhita kanup. Nanidok naima ibana sadiri pasodakon nadinggan. Labas ni roha marhite harurona sadiri. Na digobarhon marhite hata bohina. Jodo hata pasodakon bohinaon. Digobarhon di bibeltei di bagasan panguluan konteks ningulu. Natongon mangadupi hasusaan. Hagugutan. Pesalme 31 10. Pesalme 24, pesalme 20. Di sima ro ibana peluahon. Taktagamon malua nguluta sianaka nasongoni di taonon. Alay tapapos marohatta. Na peluon na dohita marhite. Na ibana sadir ro palo kita. Ganup dorahita nunga makilalahoni. Di palua maakahita on dongata si solhota si COVID 10 naksir ragam mara na nang manusia yang lutta. Pau paton. Debata marasini roha midahita. Dangadok kita na lias sian dosa. Naso marhaga leon. Alay sadarion marasini roha do ibana midahita. Dang dibaloson nakadusa ng hawrangatay di taon na salpui. Di bagasan ulaw ni Jesus Christ doi dipatupa ibana. Sa sikop-sikop na. Dang diuhum ibana hita sadarion alay diasido. Palimahon debata madopakon bohina tuho manang hita. Ata madopakon patuduhon na ditonga-tongata ibana ia hadir molo ditudalhon ibana do bohina siya kita Roma akka susan tu tonga-tonga ning ulutta pesalmen 10 ayat 2. Alay molo didopakon bohina sauma palumehononna pasu-pasuna tu hita tu keluargata tu huriata tu bangsota. Paonopon debata pasauron dame bahasa Heber shalom. Ima haluaw nahibul. Ima namelua siyan mara. Siyan hajahaton. Siyan hapugoson na sumalin. Dot haluaw na marhati koran. Damai yang adil. Alay songoni do hape bagas dot bidang ni pasu-pasu ni debata natazalo siya debata. Di kanu panobaon manang paraminggota di bagas jorona do di inganan na asing isarani parsikolaan nang dijabu ala sodong dope gudung gerejana dot ala ni kopi sa pulsia masarikot hita di bona ni taonon maka mulatehon pasu-pasu ni debata pangaramoteon na sodang ni bohina asini roha nang damena jakom may sadarion nang diari na roon di tahun 2020 daon. Topo totong ibana di bagasan permingguan
Rabdot akka dongata sa porsyaon. Ay disido ibana pasahat pasupasuna. Marhite akka naposona. Unang magabi masot hita madohoti persauran panobaw tu ibana. Di gereja secara terbatas. Jala uduk tu protokol kesehatan. Nang dijabut tabe ala dipatupa pamarta pembatasan marpungu. Dia kainganan persauran ninatorop. Ay disido hita majakon pasupasuna siala ni meragam sidalian ay nang dipertikian kopi sapulsyon terbaik kita do mardongaton internisasi patupa ibadah online streaming do na asing nai majakon pasupasuna ay disido hita majakon pasupasuna marhite akan posona. Amin. Selamat tabaru madhita sudi tabi mardongat tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar martangiang mahita mauliate ali Tuhan nunga dibagi kami atam na mabohali na patuguhon hai madalani tahun 2021 nago pasu-pasu si bahanomu si pasatomu si lehonomu Tuhami nama saya bidang bagas tak sopit tapi ali Tuhan lema korhod di sinadongan hai pason dok sude na relasi persauran partodion nang psikologis masai kudang ali Tuhan pasu-pasu menanak sahat Tuhami rani usako kami di bagas nami nang dingulu nami madalani tahun baron 2021. Amin. Mari dehita hup pemupelian padua tulan napu subulung. Batamuel ni nasa pasu-pasu godang do pasu-pasum na huja lohami na tau siala nami ima marhite akka panupakmu di ulang nami keluarga nami di huriami nang negara nami alai lo sadong do namasa nama baik kami sipata mabiar jala ganggu toktong do masa sori mago ima pandemi COVID-19 sahat tutikyon suak songoni masa do haguturon masa do na mga sahon gugu dohot akka pangguguyon
jala masa do lalo nang akka na hagorani, masa do hapuguson dohot na atur raparon. Ale Tuhan, asimaroham, sai palau ma virus COVID-19 siya kami, jala padau ma akka parmarani siyan keluarga, huriam bangsa do negara nami, jala lehom ma hadameon di sadok portibion. Pasu-pasu ma akka ulon nami di bagasan sa taunon, asa mangalehon parbuwe na tama di hamid dohot diho, asalas rohanami, jala marsangap goarmu di tonga-tongan nami. Di bagasan ngulu ne baru, beta mahita mamulus tahun ne baron, atong rapot Tuhan Yesus Kristus mahita madalani tahun 2021. Masih lilian rupiah di tanah Ramapoa, argue akan nasainya pada Ramagoa, sai pargogoi mahal toko, kasama pori moluko. Tatang yakoma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-lehon na denggan, do nasa ulibasa na malutus. Upasat hami masyan na nilon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu, di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gurang ni si lehon mi tuhami. Asalam gir-girhai madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilihoni totironi pamatatu, usadut tubuki roni salut artaku, upasahan itu nasong satu kudus. Ale Tuhan debata, naso marmula naso marpasohotan. Debata na manotong rodi sa liling-liling na, naso ulo suda do akatawamu. Jaladang marperbulatan akka ari-arim. Alay jepek jalagabur salpu do tahun nami dot ari-ari nami. Nunga salpu muse sada tahun sian ari-ari nami. Alay dak salpu yang go asini roham. Di bahani hupuji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani gudang ni asini roham. Napa saat hami tubona ni taonon. Masay godang do denggan ni basam hujalo hami manipat tahun nasalpui. Jala hingot hami doi sadarion. Ope mauliate maruhanami tuho. Ala di pangulu jala di ramoti ho hami. Lioko si panganon do paruloso di hami. Jala di pas-pasu ho naniulan ni tangan nami. Akup ni di lioko do hasonangan tuluak nami. Jala di palua ho do hami sian parmaran. Jala di ramoti ho do hami di hagugutan. Otong do di loko barita nauli manondangi hami. Asasanga hami pau-pau rohanami. Akup ni di loko do apul-apul tunamarsak. Tunamatean asa unang madele na sida. Molo ingot hami sude pabayanan nami di tahun noksalpui. Na meila do hami noayang madadopoko. Kalajot-jot magopo hari-hari nami dot asini roham hubay kami. Ope bisa disalpoko noayang tahun noksalpui siya kami. Salpuhom masude pabayanan nami nahurangi.
jala sesa sudi dosa nami, sai hukupi ma pabahanan nami nahurangi, marhite-hite asini roham, dibati hodo hami manipa nasa tauni, jala dida hodo lan nasomar parbui nadingat di tonga-tonga nami. Sai unang jolo taba, sai pasobo mahami mangulu, anggiat marparbui nadingat kaim tujulanon, uparhata hami do sudi asini roham, jala di bagasan hasere pondok uduk ni roha do hami no yang mangidu tuho. Satu ho mahami osude, sai patogu jala ramoti mahami osude, sai togu-togu jala ramoti mahami di bona ni taonon, songoni ganupari, asa pujian nami ho di tahun naroon, patudu homma ganup ari tuhami dalam sidalan nami, dot ulaun siulaun nami, sai paso-paso mahami jumpa marpungu di bagasmon, di persikolan songoni do di bagas nami be. Sai tupai sudah perjamita, pangajari do napatureo namar sahid, songoni do napinasahat tunasida. Sai ramoti ma namanggonggomi hami, tatap masa luhut na tarsosak, napugos na dangol na somarama, nanilian ni halak, unang loas na sida hona rupa, alay patuduhom matu na sida asini roham, naso masohoti, asarap merlas ni rohami, sugot di hasonanga di labungmu, di nganan nahot, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Alia manami na di benua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saat malam roham di banu tongaon sona di benua gijang. Leo matuhami salarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songa panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jali ramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jalasima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasorma damena tutodim. Selamat tahun baru.